นอนโหลเทสมาแล้วโอเคเช็คแป๊บหนึ่งเรียบร้อยกิจกรรมไม่ปลูกดอกไม้ก็มาแล้วผมไม่ได้ทำคือช่วงหลายวันก่อนผมงานยุ่งแล้วแบบพอเลิกงานก็รู้สึกว่ามันหมดไฟแล้วแบบพอไม่มีกิจกรรมมันก็จะเคว้งคว้างหน่อยมันก็เลยขี้เกียจแย่เลยกิจกรรมเห็นว่าจะมีไลฟ์แพท 2.3 มานี่เดี๋ยวค่อยดูก็ได้มั้งรู้สึกว่าต้องดูในทวิชมั้งดอกไม้ในความฝันตอนนี้เพิ่งเริ่มไลฟ์อาจจะยังไม่มีคนเท่าไหร่ก็ลงอบิสสักรอบหนึ่งแล้วค่อยมาทำเดี๋ยวก็เลยจะลองทีมไรเดนเคยชิงอยู่ได้หุ่นเต่ามายังเล่นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เลยจริงๆนะ กำลังหาวิธีจัดทีมให้หุ่นเต่าอยู่หุ่นเต่าต้องไปกับซิงชิวตลอดโอ้ผมจะอัพหุ่นเต่า90กับอัธาเลนนะแต่ตอนนี้คือสัปดาห์นี้ผมเน้นฟาร์มอาร์ติแฟกต์เดี๋ยวค่อยฟาร์มของอัพอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าจัดทีมมั่วซั่วไปก่อนแล้วเดี๋ยวโคโคมี่เราใส่สมุดอะไรวะหรือว่าเราลืมเปลี่ยนสมุดเป็นสมุด3 ดาวสมุดทีลิงเทลMy lucky day. I will have order. Rain cutter. Rod's over. To the ferry. เล่นหูเต่าไม่ค่อยคล่องเลยจริง Solidify. This is order. It's nothing. หนิงกวง46แล้ว Stabilize. Let me lead you a bit. รู้สึกว่าเรายังแคนเซิลไม่พริ้วเลย Gather. I will have order. Don't waste my time. Submit. Gather. Rain outlines your fate. Know my soul. Stabilize. อันนี้คือเรางกอันติเราเลยไม่รีบเคลียร์เลย Rest, rebuild. Covenant of the deep. Cut to the chase. As one with wind and cloud, into the wind. Now you shall perish. With sword comes shadow. Incoming. There is no escape. The wind knows me. Set clouds high. The birds call. Hold the line. Torn to oblivion. เฉียอันติว่าว Wind strike. Speed of light. เกลียดการถอยหลังตีของเคยจริงบางทีชาร์จตีวืด
คือทีมเราตอนเนี้ยเราก็สามารถทำดาวเต็มได้สบายแล้ว แต่แบบว่าชอบมาลงเล่นลองดาเมจลองทีมไปงั้นแหละ เดี๋ยวจบอาบิสรอบนี้ค่อยไปนี่เดี๋ยวทำกิจกรรมปลูกดอกไม้ ในบรรดาบอลทุกตัวในอาบิสรอบเนี้ยผมรู้สึกเกลียดไอ้ซามูไรสุดละจริงๆลีลา Witness the power of the rock. แค่รอมึง Outlines ลุก your ก็มา10 วิแล้วลีลาเกิน Time to go. ผู้ปาดที่130,000อันนี้ขนาดว่าอันติเราเวล6เลยนะ Order guide you. Stabilize. แต่ต้องทำอันติให้แรงกว่านี้แล้ว Give up. Your life is mine. หญิงกวงก็แรงนะจริงๆอะ Gather. Ring cutter. แต่เต่าเราแรงกว่าโยยมิยะเราแล้วเนี่ย I will have สวัสดี order. ครับผม No, my sword. Don't waste my time. Give. สวัสดีครับผม ลองทีมมาพิสอยู่เดี๋ยวก็ไปทำกิจกรรมนะฮะ another test subject Rest and rebuild. Nowhere to hide. Sword, my refuge. Into the wind. Fallen leaves, adorn my night. Now you shall perish. The wind knows me. Allow me. With sword from shadow. Incoming. เคอร์ชิงเรายังไม่แรงพอ ต้องอัพตีธรรมดา ให้สุดกว่านี้ Shine down. ลอยเลยเว้ย Into the wind. Billowing surge. Nowhere to hide. Inazuma shines eternal. วืดอีก Don't blink. Rest and rebuild. เวลาเหลือเยอะ ชาตีไปเรื่อย There is no escape. ๆ เวลาอย่างไหนตั้ง16 วิอ่ะ ชิวๆอะคือถ้าเวลามันเหลือเยอะแล้วก็แบบยืนตีธรรมดาโง่ๆเก็บอันติ แบบว่าไปชั้นต่อไปแล้วมีอันติใช้ทั้งทีม Body and mind. Solidify. Witness the power of the wild. Rain outlines your fate. Huh? Higher, higher, hands on fire. ไม่หลักเลยวะ Order guide you. Stabilize. หนิงกวง C6 แม่งโหดจริง I will have order. Solidify. Let me weave you a verse. Rain outlines your fate. Cross over. ผมพุ่งที 49,000อะ This is order. Solidify. Don't waste my time. Your life is mine. Ring cutter. No, my sword. Go. Time to go. Stabilize. I will have order.
Give อัน up. ติไม่ติดขีดแล้ว Submit. หูเต่าตอนเลือดน้อยๆนี่แบบว่า เสียวจริงๆนะ Shine down. Hold the line. With sword comes shadow. Clouds high. The birds call. Torn, bring refuge. Torn to oblivion. Fallen leaves, adorn my night. Nowhere to hide. Now you shall perish. ชอบหลงในอันติคาซึฮาบ่อยมาก Illusion shut. Wind strike. Cut to the chase. Speed of light. Clouds high. The birds call. Billowing surge. Allow me. Torn to oblivion. Nowhere to hide. Don't blink. Inazuma shines eternal. โอ้ไอ้นี่ เกลียดโลยตอนนี้มาคือรู้สึกว่าเราเคยเคลียร์ได้ทีมนี้แบบทันเวลาจริงๆคือแบบมอนมันอยู่ติดกันพอดีแต่นี้มอนมันอยู่ห่างกัน เราเลยแบบว่าไม่สามารถตีให้ตายพร้อมกันได้ Body and mind. จัดทีมมาบิสิไหมแต่ปกติถ้าเราแบบชิวๆนะคือเราเล่นกันอยู่ใช่ไหม Power for what? Huh? Rain outlines your fate. See? Higher, higher, hands by fire. ปาดทีเดียว2 ตัว Order guide you. Solidify. It's nothing. Ring cutter. Huh? No, my sword. Time to go. I will have order. Gather. Don't waste my time. Your life is mine. Witness the power of Gua. Lots over. Order guide you. Stabilize. Let me read you a verse. อันนี้น่าจะทำเวลาได้เร็วกว่า รอบเมื่อกี้ There is no escape. มอนนี่มันชอบลีลา Hold the line. Cut to the chase. Covenant of the deep. Fallen leaves, adorn my night. Torn to oblivion. Shine down. Wind strike. Rest and rebuild. Nowhere to hide. Got lucky that time. Incoming. Speed of light. As one with wind and cloud. Allow me. Billowing surge. Cut to the chase. Inazuma shines eternal.
fallen leaves. Adorn my night. Nowhere to hide. Now you shall perish. เนี่ยแบบนี้ทันเวลาเลยคือตีมอนพร้อมกันหลายตัว ทีมไรเดนกับเคอร์ชิงนี่แบบเอาไว้ตีมอนหมู่โดยเฉพาะเลย ชอบความเร็วในการฟันของตัวละครจริงๆอันติเคอร์ชิงมันเท่มาก ได้คือแบบว่าใช้คาซึฮารวบมอนมา แล้วก็กระจายธาตุไฟฟ้าแล้วก็เคอร์ชิงกดอันติก่อน ถ้าไม่ตายก็เอาไรเดนกดอันติต่อ เป็นคอมโบที่แบบว่าสะใจจัดอะ จริงๆผมว่าผมจะปั้นซาร่ามาใช้งานอยู่นะ เอามาบัฟไรเดนแรงๆเลย แต่ว่าซาร่าผมยังไม่มีของปั่น แล้วก็ยังไม่ถึง C2 คือรู้สึกว่าถ้าไม่ถึง C2 มันเล่นยากมากเลย แต่ว่ามีอาร์ติแฟกต์ใส่ครบตัวแล้วนะ มีอาร์ติแฟกต์ใส่แค่ยังไม่ได้ปั้นเวลเฉยเควสมันก็ให้เรามาหาซากุยะ อยากลองปลูกดอกไม้ด้วยตัวเองใช่ไหม ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจฉันจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะซากุยะเป็นนักจัดดอกไม้ที่ปลูกดอกไม้เองและทำธุรกิจเกี่ยวกับดอกไม้ด้วย ถึงจะบอกว่าทำธุรกิจแต่ความจริงแล้วส่วนมากฉันแค่ช่วยส่งดอกไม้ให้ลูกค้า หรือช่วยจัดอีเคบานะให้ร้านค้าอื่นๆนะอีเคบานะคือการตัดแต่งดอกไม้และพืชชนิดอื่นๆอย่างระมัดระวังและจัดให้สวยงาม ประมาณจัดดอกไม้บนชั้นวางอย่างนี้นะเล็มส่วนที่ไม่สวยออกไปอย่างระมัดระวังทุกอย่างต้องปานี่สินะต่อให้เป็นคนที่รู้สึกชอบจัดดอกไม้ยังรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องพวกนี้เคยเปิดร้านอยู่ในเมืองมาก่อนแต่บนถนนมันอึดคึกเกินไปฉันแทบจะโฟกัสกับการจัดดอกไม้ไม่ได้เลยฉันถึงได้ปิดร้านนั้นแล้วมารับลูกค้าอยู่ข้างสวนดอกไม้ของฉันแทนสงบขึ้นก็จริงแต่ทำให้กิจการเงียบเหงาตามไปด้วยเลยวางแผนโฆษณามาอันหนึ่งเพื่อโปรโมทร้านดอกไม้ซากุยะดอกไม้ในความฝันก็คือจัดดอกไม้ด้วยตัวเองให้เราไปทำเองดีไซน์ตามใจชอบเลยทำนองนั้นแหละแลกเปลี่ยนทันทีอ๋อของวันนี้เป็นสตาร์ไฮบิสคัสรู้สึกมันส่งดอกไม้ให้เพื่อนได้นี่เนี่ยเราก็คุยกับซากุยะอีกรอบอันนี้รู้สึกว่าให้มันเอาไปปลูกในบ้านเราสูบเราต้องเคลียร์
ลียร์นี้ก่อนเราเพิ่งปลูกดอกซิลฟลาเวอร์ไปแต่จริงๆเราไม่มีตัวที่ใช้อัพแล้วเสียดายเลยเรามีอยู่6 ดอกแต่ดอกไม้กิจกรรมดีอย่างคือใช้เวลาปลูกแค่10 นาทีก็โตแล้วในขณะที่เป็นดอกไม้อัพตัวอะไรพวกนี้ใช้เวลาปลูก3 วันแล้วก็ปลูกไว้10 นาทีแล้วรอปลูก6 ต้นปลูก18 ต้น30 ต้นคือกิจกรรมนี้ได้เพชรฟรีได้ไพโมเจมฟรี420เอาไพโมเจมมาก่อนอันนี้เราสามารถส่งดอกไม้ให้เพื่อนได้เพื่อนต้องการหมดเลยเว้ยของขวัญที่ต้องการเจ้าดอกเลยดีวะอันนี้สวยดีสีไหนสวยวะเนี่ย All the world holds dear is but a backdrop ที่ชอบสุด of ก็ constant 5 motion. อย่างนี้ละมั้ง I stand before it, alone and unchanging. ตั้งค่า Dream Bloom ที่ต้องการ1 ครั้งอันนี้ก็คือส่งให้เพื่อน1 ครั้งอันนี้นอกเหนือจากนั้นก็คือปลูกและเก็บอันนี้คือเพื่อนส่งให้หรือเปล่าไม่แน่ใจBP ก็ตัดแล้วเคว้งคว้างจัดอะรอ10 นาทีก่อนไปทำอะไรดีวะเซลแมนก็มาแล้วเรายังไม่ได้แต่งบ้านเพิ่มเลย ช่วงนี้ขี้เกียจจริงๆเอาเสาวาร์ปวางไว้นี่เนี่ยรอดอกไม้ออกก่อน Inactivity serves no purpose whatsoever. รอดอกไม้10 นาทีกิจกรรมอยู่ถึงวันไหนเหรอกิจกรรมนี้เสียดายมาแป๊บเดียวเองเวลาที่เหลือตอนนี้คือ5 วัน 8 ชั่วโมงถ้าก็รวมๆแล้วก็เริ่มประมาณอาทิตย์หนึ่งอะจริงๆถ้าส่งดอกไม้ไปมาได้มันก็ ได้เพชรเร็วมาก The one before. บ้านเรามีอะไรขายบ้างวะแมวหมา2แมว1All the world holds dear is but a backdrop of constant motion.
I stand before it, alone and unchanging. อ๋อเซ็งเลยป้องกัน ดวงอันติแฟกเราช่างเลวร้ายแต่นี่เราตีบวกให้ตัวซับใส่ก็พอทน ทำอันติแฟกให้ตัวนั้นตัวนี้น่าปวดหัวดีนะอันนี้แม่งอยากได้ฟื้นฟูสัก20เนี่ย มันไปลงป้องกันเฉยเลยสมมติแลกกันใส่คีย์ดาเมจเนี่ย108เอง Constant over the centuries, but human life is like the dew at dawn, or a bubble rising through water. Transitory. สลับใส่ไปมามั่วซั่วมากเลยเหรอAll the world holds dear is but a ใส่แบบเดิมเนี่ย constant motion. จัดอาร์ติแฟกต์ไปมานี่ปวดหัวดีแท้ I stand before it, alone and unchanging. ไหลเดนต้องการคีย์ดาเมจเห็นว่าตู้กิจกรรมมันจะแบบไอตัวรีรันมันจะมาแบบ2ตู้แต่ว่าคิดการันตีรวมกันได้มั้งอาเบโดกับยูราแล้วก็ตู้ลิมิตแต่ก็มาเป็นไออิโตเรารู้สึกว่าเห็นไลฟ์มันจะมาในทวิชเนี่ยแต่ตอนนี้คือเราขี้เกียจเปิดหาตัวละครแล้วเราแบบลอยไม่สิเราเปิดแต่ตู้พุทธละตัวละครเริ่มล้นอ๋ออันนี้เหลือนาทีเดียวก็งอกแล้วเดินเล่นแถวนี้ก่อนเช็คแป๊บหนึ่งขอดูเพจเกนชินแป๊บโปรแกรมพิเศษของเวอร์ชัน 2.3 จะเริ่มแล้ว
คือมันไลฟ์เกี่ยวกับแพท 2.3 อ่ะมั้งเราไม่ได้เล่นทวิตนานแล้วเราเลยลืมไอดีไป ตอนแรกเคยไลฟ์บนทวิตแต่ว่ามันไม่รู้สิ สุดท้ายเรารู้สึกว่า Facebook กับ YouTube มันง่ายว่ะ เราเลยขี้เกียจดูช่องอื่นสิ หมายถึงว่ามันก็มีคนรอไลฟ์อยู่ พวกช่องดังๆอะอย่างช่องสื่อๆเราก็ตามอยู่ ประมาณ5 นาทีมั้งลงอบิสรอบหนึ่งน่าจะพอดีอ๋อจริงๆคือดอกไม้งอกมาแล้วได้ดอกไม้มาได้มา4 ดอกแล้วคือถ้าเราปลูกแล้วได้ดอกไม้มา36ก็ได้ไพโมเจมครบแล้วส่งให้เพื่อน1 ครั้งส่งให้ใครเดียวเรามีอันนี้ทั้ง3 ดอกส่งไปให้สักดอกหนึ่งนะส่งแล้วก็ได้แร่เตรียมอาวุธมา6 ชิ้นคือถ้าใครมีเพื่อนเยอะๆก็แบบว่าส่งดอกไม้ให้เพื่อนเนาะแล้วก็ตั้งไว้ว่าเราต้องการดอกอะไรจับคู่ดอกดีมบลูม Try growing some flowers of your own. มันมีชั้นวาง3 แบบฮะอันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่รู้สึกว่าชอบ2 อันเนี้ยอันนี้น่าจะดูดีสุด แล้วก็เลือกดอกมาแต่สีมันซ้ำกันอันหนึ่งว่ะรอได้ดอกสีไม่ซ้ำก่อน คือจริงๆรางวัลที่เหลือมันก็แค่แบบเราปลูกดอกไม้หรือไม่ก็รับดอกไม้จากคนอื่นมารวมแล้ว36อันนี้ปลูกแล้วเก็บ
ชั้นวางดอกไม้มันจะมี3แบบยังไม่มีใครส่งไม้แล้วนะจริงๆตั้งไว้หมดเลยก็ได้มั้งส่งไม้เราได้หมดอะ จริงๆเอาละเราทำอะไรต่อดิไปลองทีมาบิสดีไหมเดินฟาร์มดิตอนนี้คือมันจะว่างจัดละแต่กิจกรรมที่ผมรู้สึกโอเคนะมันยังแบบว่าได้ส่งอะไรให้เพื่อนบ้าง แล้วก็แบบจะว่าไงดีพูดไม่ถูกมันไม่น่าเบื่อเท่ากับไอ้ตีหุ่นยนต์กิจกรรมที่แล้ว ไอ้รูนเกรเดอร์โคตรปวดหัวเลย As per our contract. แต่กิจกรรมนั้นจริงๆเพื่อนก็ช่วยได้นะ A walk would be nice. ให้เพื่อนเล่นตัวธาตุไฟฟ้าแล้วแบบเอามาปั่นพลังงานแต่ละจุด Sounds good to me. ตอนนี้ส่วนใหญ่เราเล่นคอมโบกันอยู่แช่แข็งอยู่ There you are. กระจายธาตุ Rest and reap it จับแช่แข็ง over here. เรารู้สึกเราไม่ได้ฟาร์มแร่นานมากเลย Gather. คือช่วงนี้แบบผ่านเรซินลงอาร์ติแฟกต์แล้วก็ออก ขี้เกียจแต่ช่วงนี้แร่ครับอาวุธขาดแคลนมากสงสัยต้องฟาร์มบ้างละ Gather. เควสโลก็ทำหมดแล้ว ตั้งแต่ได้โคโกมิมาเราแน่จะไม่ใช่ใช้โมนาเลย Solidify. เอาโคโกมิใส่สีเทนาซิตี้กับสมุด3 ดาว แล้วโมนาปั้นไปใส่ซับดีพีเอสไป I will have order. We're way behind schedule. Next on the agenda. ตู้อาวุธนะ We're way โฮ behind. มาก็อยากได้ธนูเอเลกี้ก็อยากได้เหมือนกัน ตอนนี้เราน่าจะเปิดไป59แล้วมั้ง มันการันตีที่80ก็จริง แต่ว่าช่วง65ขึ้นมันก็มีโอกาสได้สูงแล้ว ต
น่าจะไม่ได้ฟาร์มได้โฮมาก็แจมได้เอเลกี้ก็ดีกำลังคิดอยู่ว่าถ้าผมได้เอเลกี้มานะจะเอาแอมเบอร์ใส่แล้วแอมเบอร์ซัพพอร์ตกดอันตีอย่างเดียวเห็นมันมีคนเอาแอมเบอร์ไปซับหูเต่าอยู่นะแบบเอามากดอันตีแล้วก็หูเต่าก็ได้ชำนาญธาตุฟรีเพราะเล่นตีหูเต่ามันไม่จำเป็นต้องใช้เบนเน็ตอะฮิวมันชอบไปขัดกันเลี้ยงเลือดแบบหูเต่ามันต้องเลี้ยงเลือดน้อยๆเพื่อที่จะทำดาเมจแรงๆเราเบนเน็ตบัฟดาเมจก็จริงแต่มันก็ไปฮิวหูเต่าอีกบางคนก็ใช้ดีวหน้า46ดีวหน้า46ก็บัฟชำนาญท่า200แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในวงฮิวเหมือนกันมันก็ไปขัดกับการเล่นหูเต่าอีกคนเลยบางคนแล้วแอมเบอร์มาใช้ไลฟ์นั้นไลฟ์แพท 2.3 มันจะเริ่มแล้วมั้งเอาคราฟแรกก่อนบ้านเรานี่เราทำเป็นคลังอาวุธเลยนะเหมือนที่ครับอาวุธเลยเพราะเอาละเดี๋ยวเราไปดูว่าไลฟ์นั้นมันเริ่มยังรู้สึกมันจะได้เพชรโค้ดเพชรได้มั้งเริ่มยัง coming soon ยังเว้ยคือไลฟ์มันทำมา2 ช่วงก็คือ1 ทุ่มกับ5 ทุ่ม1 ทุ่มก็คือดูในทวิชแล้วก็5 ทุ่มดูใน YouTube วันนี้ทั้งคู่เลย ลงอบิสอีกรอบหนึ่งน่าจะพอดีแหละมั้งดอกไม้งอกแล้วดีนะที่ไอ้ดอกนี่มันใช้เวลาปลูกแค่10 นาทีเองโอ้60 ไฮโมจิมฟรีเยี่ยมชุดทำส่วนพิเศษของซากุยะแล้วก็เปิดมาดูเลือกได้1 ใน 3 อย่างเลือกได้1 ใน 3 อย่างมันน่าจะแบ่งเป็น3 ทีมอะทีมมินาซุมะทีมมอนสเตดแล้วก็ทีมหลีเย่
Boats are made for transferring commodities back and forth, and those that come across Liyue tend to stay a while. So it is where many things come to เอา settle. แบบไหนดีวะเอาแบบอินาซุมะแล้ว Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? ดูสิมันจะเป็นยังไงทิวทัศน์สิ่งของประหลาดมันเป็นเฟอร์นิเจอร์นอกบ้านนะเป็นแบบนี้ทำเป็นสวนดอกไม้ก็เข้าท่าดีเอาออกก่อนเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าที่ปลูกดอกไม้นี่มันเป็นเฟอร์นิเจอร์นอกบ้านอย่างเดียวเหรออยากให้มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านจริงถ้ามันเป็นเฟอร์นิเจอร์แต่งในบ้านได้จะแจ่มมากเครื่องประดับเสียดายมันแต่งได้แค่นอกบ้านจัดเซตไงดีวะถ้าสมมติมันแต่งได้ในบ้านนะเราอยากจะวางไว้แถวนี้ซะหน่อยห้องยังว่างเปล่าเลยให้ตายเถอะจะไปแต่งอะไรดีวะทำร้านขายดอกไม้ที่ไหนสักที่ยังนึกไม่ออกวางไว้แถวนี้ก่อนเนี่ยมั้งหรือว่าเอาไว้ค่อยจัดเมืองดีหลังอย่าขี้เกียจ หาที่นั่ง AFK แป๊บนึงไลฟ์น่าจะเริ่มแล้วมั้งShowtime! Oh, coming through! Step aside. โอ้อิโต Town. You've had your fun. Now it's goodbye. Shut up, would ya? อิโต The มาแล้ว transcendent and miraculous are not the only things to which human beings aspire. They pursue the everyday, the ordinary, to a far greater extent than I would have ever imagined. This mountain we stand on is a cradle of life's profoundest mysteries, a vast and terrifying hotbed of possibilities.
People are put off by the cold and don't realize that there's much to explore beneath the icy exterior. Are you here to build a snowman too? Let's combine our forces and build ourselves a huge snowman. It'll be a ton of fun. What's on your mind? You seem a little distracted. Some of my alchemy notes are missing. We do not yet know the identity of our thief. Please take care. Dragonspine has become more dangerous than it used to be. Oh no! Avalanche! Albedo, what the devil do you think you were doing? Bennett กลางวงเว้ย ด้วยพลังโบเคนดับโบเคน I like the snake puppy. Super cool to see Albedo and Eula in Dragonspine. Like, I don't know what's going on there, but it looks pretty tense. Also, can we please talk about Bennett looking amazing? That was I know, right? Like one of my favorite parts, to be honest. I Bennett know โค we ตรเท่ probably can't wait to learn more about the all-new content we just saw, but before we dive in, let's give away our first redemption code. โอ้โค้ดใหม่ เดี๋ยว ปิดเสียงอันนี้แป๊บนึง จะได้ไม่ซ้อน โค้ดมาแล้ว1โอเค พิมพ์ไว้แป๊บหนึ่ง KB 6D KD N M7H 49เมื่อกี้มัน Fighting, trading card games, spinning tops, kendama, hide and seek, you name it, I can play it. What do you say? Pick one and we'll have a little contest. Just make sure you're ready to get thrashed. Ha ha! Whoa. Did you see him swing his claymore and then fix his hair? He's Like so the stylish. coolest dude in Inazuma. And yet he's like kind of this goofy kid at the same time. Like hearing his words, it's so interesting, that dynamic, but I'm into it. Okay, so our first character to introduce is Arataki Ito. As you can probably tell from the horns on his head, this guy is definitely not human. That's right. In fact, Ito's horns are a symbol of his Oni heritage. Just like the Adepti in Liyue, Oni are a special kind of being in Inazuma. We have already encountered other special beings in our previous adventures across Inazuma, such as the Bake Danuki and Tengu. This time, we are adding Oni to the list. Aside from Ito's heritage, his unique charisma has also attracted all kinds of followers to him. Word on the streets is that Ito has established his own crew, called the Arataki Gang. Okay, so he's a gang leader. That's an interesting เมื่อกี้ twist. Yeah, but he's not quite the kind you might be thinking of. There have been some interesting stories about Ito floating around town. Yep, he's the big guy with the horns that would play cards with kids to win all of their snacks from them. Absolute menace. That sounds like a kid's worst nightmare. And apparently, he also won a ramen eating contest against a certain fox-eared lady. Right, which is another aspect of his character. He has a strong will to win no matter what he's doing.
That makes sense. Probably explains why we see his rematch challenge to Kujo Sara on the Hanamizaka bulletin board. Oh, Sara's the one who defeated him and confiscated his vision under the Vision Hunt decree. Well, enough of us just talking about him. Why don't we let Ito himself introduce his combat skills? Let's welcome our special correspondent, voice of Arataki Ito, Max Middleman. Taking it to the max. Hey, can you hear me? Check, check, 1, 2, 3. Arataki numero uno Ito here in the flesh. So, what are we doing? Talking about Ito's fighting style? Cool, let's get into it. Ito wields a claymore and manipulates the Geo element. He's strong, tough, reliable, a true Oni horn to toe. His normal attack performs up to 4 consecutive strikes, and when his second and fourth attacks hit opponents, Ito will gain stacks of superlative super strength. Pretty cool name, huh? Oh, another thing to note is that Ito's normal attack combo won't reset for a short time after using his elemental skill or performing a sprint, which means you can keep on swinging even after you move. When you hold to initiate a charged attack, you can use superlative strength stacks to perform Arataki Keisagiri slashes without spending any stamina. Each Arataki Keisagiri slash will consume 1 stack of superlative super strength. When the final stack is consumed, Ito will unleash an especially powerful attack. When no stacks of superlative super strength are available, Ito will perform a Saichi Monji slash. Oh, and most importantly, remember to keep your hairstyle as cool as possible, even when the wind keeps trying to mess it up. After unlocking the talent Arataki Ichiban, which, by the way, means Ito's the best, when Ito uses consecutive Arataki Keisagiri, his resistance to interruption greatly increases, and each slash causes the subsequent slash to have higher attack speed. So your slashes will keep getting faster and harder to stop. With another one of Ito's talents, Bloodline of the Crimson Oni, damage of Ito's Arataki Keisagiri is increased by a certain percentage of Ito's defense. When using his elemental skill, Ito hurls Ushi, the young Akaushi bull, at opponents, dealing geo damage. When Ushi hits opponents, it'll grant Ito 1 stack of superlative super strength. Ushi also happens to be an auxiliary member of the Arataki gang. Aw, isn't it cute? Anyway, Ushi is considered a geo construct, and it'll remain on the field to taunt surrounding opponents and draw their attacks. But Ushi won't stick around forever. It'll flee when its HP drops to 0 or its duration ends. Ushi also grants Ito 1 stack of superlative super strength when it takes damage and when it leaves. Next up, let's talk about Ito's Oni King form. After unleashing his elemental burst, Royal Descent, behold Ito the Evil, Ito lets his inner raging Oni King emerge, using his Oni King's Kanabo in battle. Yeah, you see that mace he's swinging? During this state, Ito's normal, charged, and plunging attacks will be converted to geo damage that cannot be overridden. The first and third combos of his normal attack will grant Arataki Ito himself 1 stack of superlative super strength when they hit opponents. While in Raging Oni King state, Ito's elemental and physical resistance drop, but his attack will be increased based on his defense, and his normal attack speed will also be increased. Ito also has an exploration talent, Woodchuck Chucked. When we have Ito in our party, we will have a chance to obtain an additional log of wood while using attacks to collect wood from a tree. So, collecting wood materials will be more efficient. Ito's pretty slick, huh? Anyway, I'm looking forward to seeing everyone interact with Ito in our future adventures because he's honestly a really fun character to voice. And those are all the inside deets about the one and only Arataki Ito. Zach, throwing it back to you. โทษทีเมื่อกี้ผมพิมพ์ And โค้ดผิด that's all from our special correspondent, Max Middleman. Thanks, Max. Thanks, Max. Bye, guys. Guess that was okay, Max. Just kidding. He looks like such a cool character, though. Like, he's got really interesting combos and stacking, and like, I don't know, that just seems really cool to play. Totally. Next, we're moving on to our other new playable character in version 2.3. Let's see him in action. ได้เท่าไหร่100 เพชร100 ไพโมเจมอ๋ออันนี้โกโลเว้ย
อันนี้โกโล If there's anything ever troubling you, don't keep it all muzzled up inside. You can always speak your mind with me. Although I can't guarantee that I'll always have an answer, I'll certainly offer you my best advice. Even when I can't muster much of a response, you can always count on me to be a good listener. Whatever it is, I'm all ears. Aww. คราวนี้เป็นโกโลเว้ย He looks like a real good boy with a big, beautiful heart. That he does. That he does. I like him. So, I know what everybody's wondering. Can we pet his ears? Oh my goodness. Well, that might be a little awkward, but if anyone could pet Goro, it'd probably be the Traveler. Not you, Zach, but the He Traveler. wants some pets. Just to be clear. I would like to scratch Goro behind the ears. Oh my gosh. What? Guys. Anyways, with all that being said, although Goro looks really young, he's one of the most reliable characters you might ever meet. Yeah, in fact, among the Watatsumi Island resistance, he's known as Top Dog Goro. Right, which is interesting because Goro is still younger than most of his fellow officers. He earned the nickname because he's close with his troops, and the other officers are always lining up asking him for advice. And to be completely honest, Goro often doesn't know the right advice to give either. But he can't let the soldiers down, so he just gives some general pointers and responds based on his own gut feelings, which has worked pretty well, so everyone sees him as reliable. Yeah, you know, I guess that's what happens when you wear your heart on your sleeve. But as soon as he returns to the battlefield, Goro is back to his serious general self, ready to lead the troops. Although, because Goro is still young and inexperienced, his temper can sometimes get the best of him. Anyway, let's take a look at how he fights. General Goro of the Watatsumi Island Resistance wields a bow and holds a Geovision. His elemental skill Inuzaka All-Round Defense deals AoE geo damage and sets up his General's War Banner. Aw, the dog paw on the banner is so cute. I love it. Thanks, guys. Well, this banner is more than just for show. It provides buffs to active characters within the ability's AoE based on the number of party members in field who are of the Geo element. So, for example, when we have one Geo party member, it grants a defense bonus. When we have two Geo party members, in addition to the defense bonus, it increases resistance to interruption. And when we have three Geo party members, it adds a Geo damage bonus on top of the previous two bonuses we just mentioned. Okay, so what you're saying is the more Geo characters we have in our party, like, I don't know, Albedo, the more buffs we gain from Goro's elemental skill? Yes, that is correct. Any characters who lack defense and Geo, and there's a few of them, would probably like that a lot. Yes. And finally, Thanks, Koi. And finally, we have Goro's elemental burst, Juga Forward unto Victory. Unleashing his burst, Goro deals AoE geo damage and creates a field known as General's Glory. Just like his elemental skill, the field provides buffs to active characters according to the number of Geo party members. What's special about this field is that it moves together with your active character and periodically generates a crystal collapse, which deals AoE geo damage to one opponent within its AoE. After unlocking the talent Heedless of the Wind and Weather, Goro's elemental burst also increases all party members' defense. And another one of Goro's talents, a Favor Repaid, grants damage bonuses to Goro's elemental skill and elemental burst based on his defense, which is great because I love seeing characters using different stats. Wow, so that's all really cool, but I have to admit that little sidekick of his is so cute. Look at how it waves its banner alongside Goro. I want to be its friend. Okay, guys, focus. Come on. I will be its friend. So, aside from his combat-related talents, Goro also has a pretty useful exploration talent called Seeker of Shinies. Yes, Seeker of what? that's Seeker of Shinies. The shiny. It's amazing and it's adorable. Yes, I totally understand that. This talent displays the location of nearby resources unique to Inazuma on the minimap while you have Goro in your party. Oh my goodness, let's go seek some shinies. It's gonna be so handy when we're farming materials in Inazuma. Totally. Yeah, so you guys like Goro? Sound pretty good? Yes. Very good. A very good boy. A very, very good boy. I knew that's where it was going, and I'm just not disappointed. Well, all right, now that we've had our first look at our new characters, let's check out the event wishes coming in version 2.3. The event wishes for version 2.3 are going to be a little different from previous versions. This time, we will be opening 2 character event wishes at the same time during the earlier phase of version 2.3. They are Albedo's Secretum Secretorum and Eula's Born of Ocean Swell.
Okay, so both รีรันมีสองตัว Albedo and Eula's rerun will be available at the same time, that means. That's cool. What Sounds else we pretty got? cool, yeah. Well, also in the later phase of version 2.3, the character event wish Oni's Royale will become available, featuring our two new characters, Arataki Ito and Goro. I'm guessing many of our viewers might be curious about the first two rerun event wishes, so why don't we give some more details? Oh yeah, for sure. With each version update, we've met many new companions on our journey. So คือ some new players โกโร่ might กับ want อิ to โต้ get เนี่ยจะ limited มาเป็น characters from previous ตู้ใหม่ event wishes. แล้วก็ But it's อาเบโด probably กับยู gonna ล่า take จะ a รีรัน long time before they see their favorite character return. After collecting and considering player feedback, the devs have decided to push reruns forward when the timing fits the version content. So, coming back to the two concurrent character event wishes in version 2.3, both will actually share the same cumulative pull count toward the 5-star drop guarantee, which means any pulls you make on one of the character event wishes will also count towards the other. So, for example, if you pulled 50 times on Albedo's Secretum Secretorum and didn't gain a single 5-star character, then you are still guaranteed to gain at least one 5-star character in the remaining 40 pulls on Eula's Born of Ocean Swell. There will be more information in an upcoming announcement with more details on these new wish mechanics. And as expected, with new characters comes new storylines. Ito's story quest, Taurus Iracundus, will be added in the new version for travelers to explore. The Oni race once left countless figures in Inazuman legends, but how do Ito or other Oni live in the current Inazuma? For any players interested in diving deeper into Ito's backstory, this story quest will be a great place to start. Sounds swell to me. In addition to Ito's story quest, both Goro and Beto will be receiving their very own hangout events in version 2.3. เฮ้ยมีแฮง That's เอาท์ right, มาเพิ่ม players ว่ะ are going to get an inside look at some of the secrets behind General Goro in his hangout. Oh, and we'll be joining Captain Beto for an all-new adventure in her Hey. hangout as well. We have quite เควสแฮงเอาท์มี travelers in the new version. โกโร่กับ Remember to save เจ๊เป่ย some story keys to unlock those. Heck yeah. If you like new characters and storylines, I bet you'll like some new weapons and artifacts in อ๋ออันนี้ version 2.3. อาวุธใหม่ อาวุธ5 ดาวใหม่เป็นดาบของอิโต้ Treasure will be appearing in one of version 2.3's weapon event wishes. และนี่เป็นอาร์ติแฟกต์ใหม่ The new artifact sets Husk of Opulent Dreams and Ocean Hued Clam will become available in the new version. Players will be able to gain these artifacts through a new domain located on Seirai Island in Inazuma. อันนี้เป็น Well, that's great, 'cause I've เป็นเซตที่น่าจะเหมาะกับโนเอลอาเบโดแล้วก็อิโต้เลยเพราะไอ้พวกนี้ค่าพลังสกิลมันแรงตามพลังป้องกัน Yeah, for sure. And now ส่วนนี้ใส่2ชิ้นก็เพิ่มโบนัสฮิลเหมือนกับเซตไมเดนเลย deadly boss rising in the coming version. Let's แต่ใส่4ชิ้นนี่น่าจะเหมาะกับโคโคมิ Wolf Lord. อันนี้บอสใหม่ฮะบอสใหม่กอซูรุมิแสดงว่าอิโต้หรือตัวใหม่ๆ มันน่าจะใช้ไอ้ของบอสตัวนี้ในการอัพเวล And that's our new open world boss, the Golden Wolf Lord. Whoa, spicy puppy snake. I love him. I'm kind of grappling เหมือน with wanting to fight. เหมือนหมาโบกมังกรมากกว่า I'm going to make it my golden wolf friend. Oh, did you guys see the tornado too? Like, I better not get hit with that thing. Yeah, seeing that just made me feel winded. Also, the size of that thing, that is one giant rift hound. Yeah, now that you mention it, the structures of their bodies look really similar. Great observation. Technically, the Golden Wolf Lord is the king of the Rift Wolves, which is also the reason why Rift Hounds and Rift Hound whelps appeared in Surumi Island in the first place. As a giant, monstrous beast from another world, its subjects are tasked with making preparations before it descends. And since this monster will be a recurring boss in Surumi Island, players will be able to challenge this abyssal beast at any time. Okay, challenge accepted, but how do we fight it? Well, let's give everyone the inside scoop. In combat, the Golden Wolf Lord's attacks can apply stacks of the corrosion status, which will cause all characters in the party to continuously lose HP. When the Wolf Lord's HP drops to a certain threshold, it will summon Rift Hound Alphas to provide it with shields. That just doesn't sound fair.
I mean, I think I'm up for this fight, but it does sound pretty tough. Yeah, but don't worry. In the latter stage of the fight, the Wolf Lord's resistance to Geo attacks decreases, while its attack increases. So you'll have to factor that into your strategy. I gotta do math? Okay, is there anything else I should know? Nope, I think that's about all we have for this new บอ monster. สใหม่นี้ก็น่าจะอยู่ในเกาะหมอกนั่นแหละไอเกาะซูรุมิอะ Give away our second redemption code. Sounds good. All right, code inbound in 3, 2, 1. โค้ดใหม่ละโอ้ไพโมดไพโมดเจมใหม่ละจดแป๊บหนึ่งโค้ดใหม่มาโอ้พิมพ์แป๊บหนึ่งBSN DJ C 747 Z 7 D BSN DJ C 747 Z 7 D Welcome back, travelers. Next up, we'll be giving some exclusive details on the new events coming in version 2.3. อันนี้เป็น This time, we're returning to เป็น the ดาบใหม่ของ small Albedo แฮะ Dragonspine area to explore an all-new event. Koi, I know that you know a thing or two about Dragonspine, so why don't you take the lead? It would be my pleasure, Zach. Okay. The main event in version 2.3 is called Shadows Amidst Snowstorms. In this event, the Adventurers Guild will be holding their winter training on Dragonspine. They plan to have seasoned adventurers pairing up with newer recruits. Some of our old friends from Mondstadt will be joining to help out too. You know, like Amber and Eula. Oh, that's cool. You see what I did there? Cool. เดี๋ยวพิมพ์โค้ดใหม่แป๊บหนึ่ง Yes, Zach, I did see what you did there. Well, we'll definitely need our friends to survive the deadly cold of Dragonspine. Yep. Travelers who've reached Adventure Rank 20 and completed the prerequisite quests will be able to participate in the event. And you know, outside the event storylines, travelers can participate in various challenges and earn event currencies to exchange for a range of rewards. I'm excited to chill in Dragonspine again, but what kinds of gameplay can we expect for travelers during our winter training? The first is called agility training. Basically, it's a special speed training. Once you start, you need to follow the guides to proceed down a race course. The goal is to get the highest score possible before successfully reaching the end. And your score is based on the amount of time spent อันนี้เป็นกิจกรรม and the number of insignias of ข้ามสิ่ง adventure กีดขวาง and หรือเปล่า insignias of conquest you're able to collect during the training. Ooh, and it also looks like we've got some special buffs to make use of. That is correct. Special blessings will sometimes appear while you race. There are two kinds of blessings. First is the Gale Spring blessing, which will enhance your character's jumping abilities. And second is the Iron Skin blessing, which will allow your characters to shatter ice pillars around them. Okay, so we'll need to aim for the ice pillars containing insignias once we have this blessing. Oh, you are so smart. That is correct. Travelers should be sure to make use of it. Some insignias of adventure กระโดดสูงเป็นเสียวเลย insignias of conquest appear only at certain times. Ooh. You'll need to get the correct timing down and grab them throughout the challenge. Second type of gameplay is tracker training. Travelers will need to find and melt all the ice crystal piles within the training area to complete the challenge. เอาแอมเบอร์มายิงเลยนะ Tracker is going to be a must for your party in this one. Yep. But this training shouldn't be too much of a problem. We just need to be careful of the nearby enemies and surrounding environments. And our third type of gameplay is combat training. Ooh, combat, my favorite part. Combat training camps will contain lures that can be activated to begin the training session. Lures will start in a state of source cold and will emanate cold air that not only increases the rate at which sheer cold will accumulate on your character, but also gives nearby opponents a buff at fixed intervals. Sounds like this one might be a little more intense for challengers then. Yeah, but don't worry. There are multiple mechanisms around the lures.
Travelers can activate these mechanisms by attacking them while carrying scarlet quartz. ต้องตีหินอันนี้ก่อนแล้วถึงจะเปิดเครื่องได้ Will change the lure state to heat source and cancel the accumulation of sheer cold. Yeah, see? When lures switch to heat source mode, characters will also restore a certain amount of energy at fixed intervals. So on heat source mode, dealing damage to opponents while carrying scarlet quartz will unleash all the quartz energy in a single blow, dealing AoE pyro damage to the opponents. Whew, I can already see myself searching frantically to find scarlet quartz in this one. Yeah, but actually, besides looking for scarlet quartz in the surrounding area, you can also obtain scarlet quartz by defeating certain monsters during the challenge. All 3 of these trainings have multiple challenges, which may be completed to obtain event currencies, primo gems, and more. You can also obtain some snowman components from the tracker training and combat training. Dude, the snowmen. That's a nice seasonal touch. Yeah, I would love to make a snowman on Dragonspine. Oh my goodness, me too. Participate in the event to collect components, which can be used to build snowmen in-game. Travelers can also exchange some of their components with their friends. Oh, hey, we're all friends. Why don't we Perceivably. build them together? We could build snowmen. I'd be down. Yeah. That is very exciting. And to add to the excitement, players will be able to claim rewards by building snowmen, including a new 4-star sword named Cinnabar Spindle. Yeah, you want to refine this bad boy? Well, you can collect event currencies and exchange them for the sword's refinement materials via the event shop. So, I'm sure players are wondering, can we keep our snowmen after the event's over? Absolutely. We can bring the snowman bases and components home after the whole thing wraps up. All right, another decoration for our Serenity Teapot. I'm looking forward to checking out all the snowman styles. Oh yeah, me too. But you know what? Aside from all the winter training events, we'll also encounter a mysterious boss once we get further into the event story. But travelers will probably have to discover that for themselves. Anyway, I'm super excited for this event. Are you guys excited? Yeah. And it sounds like we'll have a ton of seasonal things to do on Dragonspine. All right, next we'll be heading back to Inazuma for our next event titled Bantan Sango Case Files, The Warrior Dog. อ๋อกิจกรรมใหม่ Wait, what? What was อันนี้ that? กิจกรรมฝั่ง Was อิ that นา you, ซึมะ Koi? เว้ย No, it was Corey. You can't blame this one on the dog. Okay, anyway, back to our event. There have been mysterious disappearances of animals across Inazuma lately, and of course, the Traveler is there to help. According to the Commission, our objective is to find and bring the missing animals back. During investigation, we get to find a mysterious dog which patrols around some of the missing animals. Well, a dog? There's like a whole bunch of dogs here. These are all its canine bunshin, which are like illusionary copies. Oh yeah, these aren't your average guard dog. They're carrying a little sword. That's why we need to sneak to where the dog keeps the little animals and avoid being detected, unless we want to be attacked. That sounds super กิจกร scary. รมสู้กับ Yes, it น้องหมา does. In this event, travelers will obtain a gadget called the Ubiquity Net. หมานินจา Travelers can use it to replace their elemental skill with the net's ability. We'll use this ability on the indicated animals to whisk them away. If the skill hits a canine bunshin, it will be stunned for a short time. Travelers can also No. activate smoke machines and fireworks around places of interest to cause distractions too. Throughout our investigation, we'll also discover numbers of animals that have been kept in cages inside places called dens of thieves. We'll need to defeat the surrounding opponents first before opening the cages and coming to their rescue. By completing event challenges, we can claim rewards including primo gems, so be sure to give it a try. After this event ends, travelers can complete the related world requests to obtain a brand new gadget called the Omni Ubiquity Net. That's quite a name. Yeah. Unlike the gadget from the event, this upgraded net has been modified using Onmyodo. It is said it can capture the essence of smaller creatures before using the net itself as a medium to replicate their forms. So what you're saying is we จับ can สัต keep ว์เลย pets with it. Well, sort of. We can use the net as a way of recreating animals that we Hey. meet in the open world. จับสัตว์แล้วไปเลี้ยงในบ้านกาน้ำเว้ย But the bottom line is, I can be like Draff or Timmy and have an army of pigeons at my disposal.
I will accept Hey. this. Right. But please note that there are some little critters who cannot be recreated using the net. Travelers may find which animals can be recreated in the archive. Yes, we're gonna get to keep some more animals in our realms. Our next event is Energy Amplifier Fruition. Some of you may remember the previous Energy Amplifier event. It turns out that after our previous research, some remaining mutation stones have started to surface. In the new version of the Energy Amplifier event, travelers will need to get to the places of interest and eliminate threats there. But mutation stones can grant powerful bonuses to opponents, so we'll want to take care of those first before facing the enemy. Yeah. After defeating the enemies, we can open the chests to claim rewards. What's different from the previous Energy Amplifier event is that once travelers have cleared all the investigation tasks in Act 1, they'll automatically gain the Energy Amplifier กิจกรรม and นี้ละ all of the Earman Soul Fruit fragments. Each act cleared will unlock เอ้ย the กิจกรรมนี้ corresponding เคยเล่นมาแล้ว deceitful นี่ domain. And just like the previous time we entered this event, we will be able to select the difficulty and conditions for the domains we enter, and the Energy Amplifier will help amplify our abilities in these domains. The fragments you configure into the Energy Amplifier will determine the buffs you gain during the ความ challenge. ทรงจำตอน In กิ terms จ of กรรมตี rewards, บอสมา there แล้ว will be both first clear rewards แต่ and เป็นบอส milestone ตัว score ใหม่ rewards to claim in this event, so you definitely don't want to miss out on those. Our next event to introduce is Misty Dungeon Realm of Light. Yeah, travelers may remember this one as well. Just like our previous Misty Dungeon event, travelers will use the trial characters to complete dungeon trials. You will need to find all 3 of the ancient runes in the dungeon and complete their corresponding challenges to activate the runes. Once all 3 runes are activated, travelers can gain access to the final challenge. There are benediction mechanics with the trials, which allow players to obtain certain bonus effects. At the same time, there are also some automated weapon systems that will detect and attack any intruders. So, travelers must use the appropriate reactions to temporarily disable these devices. This time around, there will be new trial characters available and new trials for travelers to challenge. For example, in the Thundershock trial, Electrocharged will not only receive a damage bonus, but also increase the rate at which your elemental skills and bursts can be used. Well, that sounds cool and also super helpful for fighting our way through all the enemies. Definitely. And don't forget to finish as many trial quests as possible to claim more rewards. And speaking of recurring events, our most popular นี่กิจกรรม merchant, เก่า Lieben, is coming back in version 2.3 with his goods. Players can search for Lieben and กิจ submit กรรม the แจกไพ่โม materials จิม that เย he อะละ requests to claim rewards. And that's all we've got for the upcoming events. ขอ We've ก๊อป covered โค้ด quite แป๊บ a นึง bit of content already for version 2.3. We sure did, and buckle up because there's more. We've got some details on a fun update to the Serenity Pot. Right. After the version 2.3 update, we will be able to put Paimon into our Serenity Pot. Hey. And she's got some new dialogue for us while she's in our teapot. Come and talk with Paimon whenever you have the chance. เฮ้ย I don't think that I want to. เอาไฟมอนไปอยู่ในบ้านกาน้ำได้แล้ว I think I will take pictures with Paimon. It's not often we get to snap a photo with Paimon. Okay. And that concludes the new version content for today. That was a pretty good Paimon. All right, everybody ready? The third redemption code is on the way! Yeah! I don't want it. How are you doing? No. โอ้โค้ดที่ 3 มาละโค้ดที่ 3 มาแล้วเว้ย อ่ะก๊อปพิมพ์แป๊บนึง AS7 4J DP 4N G7H ไหนลองก๊อปใส่นี่ Every journey has its end. And we are reaching the end to our special program. Yeah, time really flies, huh? It sure does. Don't rush.
as Zhongli says. What was that? So, Koi and Corey, you are both first-time hosts on the program today. What do you think? You know, it's just been such a journey for me personally, going from Okay. voicing NPCs like Draft to voicing Goro and being able to be here on the special program. And I just can't wait for you guys to get to know him better. So thank you for having me, and it's been an honor. Aw, that's sweet. That's you and awesome. Go are two very good boys. Speaking of good boys, there's so many doggos in this update. Did you see? I'm going to pet all of them, and then I'm going to make 10 million snowmen. Sounds like a good plan. I'm also super excited for the snowmen and checking out all of their different styles. And the Golden Okay. Wolf Lord looks so fierce and scary in the tornado, but I will die plenty of times, but I will enjoy it We can because face it together. yes, together. Help me out, guys. Remember Please. to pack your albedo. Going to Yeah, you're coming with me. Bring him, Koi, bring him. I better. Well, that's it for the special program today. Thanks for watching the Genshin Impact version 2.3 special program, and we'll see you all in game. See ya. Bye. โอเคไลฟ์นี้มันจบละสรุปว่าได้โค้ดมา300 ไพโมดเจมฟรีๆฮะPaimon coming in! Paimon coming in! Is this level okay? Can you hear Paimon? คุ้มแล้วที่นั่งดูไลฟ์นี้มาเมื่อกี้เราได้โค้ดมา3 โค้ดละทีนี้เปิดกาชาเล่นสัก2 โลเพราะว่าผมจะกดไปเรื่อยๆจนกว่าจะการันตีอาวุธ5 ดาวตอนนี้เรากดไปทั้งหมด59 โลแล้วตู้ตัวละครตอนนี้ขี้เกียจเปิดเพราะว่าได้หูเต๋ามาแล้วก็มันต้องนับ1 ใหม่เลยขี้เกียจกดโอเค61ยังไม่ออกนะเอาไว้ก่อนเพชรไม่พอเปิด คือช่วงสักประมาณ65ขึ้นมันจะมีโอกาสได้อาวุธ5 ดาวสูงถ้าจะไม่ผิดนะทีนี้เราต้องรอเลยยังไม่มีใครส่งอะไรมาให้เลย ที่เหลือก็คือต้องได้ดอกไม้มา36อ่ะถึงจะได้ไฟโมเจมครบThis realm. ทำอะไรต่อดินึกไม่ออกแล้ว
ฉันแขวนหน้ากากไม่ได้ตัดไม้เพิ่มเลยขี้เกียจอีกแล้ว If you ever ha- ไม่รู้ทำอะไรเลยหัวดอบิสเล่นเนี่ยแหละลงดันในตีแฟกได้อีกรอบหนึ่งใช่แค่โคโคมิกับหูเต๋าแบกแล้วคือซาร่าเราไม่ได้ปั้นเวลเลย เอามาแบบเอามาเก็บอีพีความประทับใจอะเราเป็นสายสะสมนำบัตรอะ Ninjutsu! Hold the line! Strike! Fire! Hands on fire! Storm the front! Allow me! Time to go! Billowing surge! เราตั้งใจเลยว่าอาทิตย์นี้เราฟาร์มแต่อาร์ติแฟกต์ ถ้าที่ว่ามันเกลือนาฬิกาโจมตีแล้วแต่ออฟลองนี่ขยะมาก เห็นออฟลองแล้วเหนื่อยใจวะกว่าจะเจออาร์ติแฟกต์อันที่ออฟลองดีๆนี่มันไม่ใช่ง่ายเลย อันนี้ก็พลังโจมตีเหมือนกันแต่ว่าฟื้นฟูกับอัตราคิลองตีบวกอันนี้เล่นเดี๋ยวแต่แล้วว่าบวก4แม่งพลังป้องกันแน่นอนอะ เรามีลังมันบอกได้ในพลังป้องกันว่าละ ออฟลองเน่า4ช่องแบบนี้ย่อยทิ้งแม่งอันนี้ว่าจะทำบวก20ไว้แต่ยังไม่รู้จะให้ตัวไหนใช่เลยเดี๋ยวต้องดูว่าบวก16กับบวก20มันจะลงอะไรอีก เจอออฟลองขยะนี่แบบว่าปวดใจจริงๆ พลังป้องกันพลังชีวิตเห็นแล้วอยากจะท้อใจ ไม่ว่าจะเป็นแบบหน่วยหรือแบบเปอร์เซ็นต์แม่งก็เหี้ยพอกัน Stabilize. No touching! The wrong test subject. You win this battle. ทำอะไรดีตายเด้อสมองตันหมดแล้ว
on the agenda? Let me try my blade. Let's get down to business. The wind knows it. นี่เป็นการรวบแล้วก็แช่แข็ง Cut down. ส่วนก่อนบัฟนี่พลังโจมตีเราแค่ 2,200 เองมั้ง Next on the agenda. Next on the agenda. อันติแฟกชิ้นหนึ่งก็เก็บอะแบบเนี้ย อยากได้ฟื้นฟูจัดๆเลย แบบว่าสมมติว่าถ้าบวก16กับบวก20ลงฟื้นฟูหมดจะแจ่มมาก แต่เรายังไม่รู้ใจตัวไหนใส่ น่าจะเป็นพวกซับพอร์ตที่หิวค่าฟื้นฟูจัดๆอะกิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากจริง จริงๆเราปลูกหมดแล้ว Try growing some flowers. อันนี้เป็นสไตล์อินาซุมะ สไตล์ลีเย่นี่สไตล์มอนสแตทแต่แล้วรู้สึกว่าแบบอินาซุมะสวยสุดละแบบลีเย่ก็ดูสูงดี ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะกิจกรรมก็มีอยู่แค่นี้เองของวันนี้เราก็ได้ปลูกหมดแล้วส่งไปงั้นแหละตอนนี้คือไม่รู้จะทำอะไรแล้วนอกจากไปเดินเล่นในอาบิสค่าเวลาซะมากกว่าอาร์ติแฟกต์ลงแล้วแบบพอเลซินหมดก็ขี้เกียจแล้วจริงๆ เฮ้ยตายเลยมันช่วงปลายแพทมันจะเคว้งคว้างเงี้ยแหละเบิร์นเอาง่าย
จะลงบาลานซ์อาร์ติแฟกต์แป๊บหนึ่งขี้ดาเมจเหลือ108เองเดี๋ยวค่อยมาอัพฮูเต่า90ทีหลังใช้ทีมเดิมไปก่อนแล้วเหมือนกับตอนต้นไลฟ์อะแต่ว่า แค่เปลี่ยนอาร์ติแฟกต์ไรเดนนิดหน่อยเปลี่ยนเป็นเบนเน็ตด้วยอะเบนเน็ตจริงๆบัฟแรงกว่าโคโคมินะโคโคมิเอามาใช้แบบว่าเอามาใช้แทนเบนเน็ตในอีกทีมหนึ่งเพราะทีมต่างต้องกันตัวเบนเน็ตกันนั้น Stabilize. This is order. Rain cutter. Rain outlines your. Cross over. Order guide you. Solidify. It's nothing. Don't waste my time. Your life is mine. Stabilize. I will have order. Witness the power. Know my soul. Fire, fire, dance on fire. Order guide you. เรายังเล่นฮูเต่าไม่ค่อยคล่องเลยจริงๆเวลามันเหลือเยอะ Give up. Teamwork is dreamwork. With swords from shadows. Inazuma shines eternal. จริงๆขนาดลดขี้ดาเมจก็ยังปาดตีเป็นแสนอยู่อะ ไรเดนแม่งแรง Cut to the chase. I'm going in. Incoming. With swords from shadow. One with nature. One with wind and cloud. Shine down. Everybody stand back. Torn to oblivion. ไม่ติดขี้อีกแล้วน่าเบื่อ Wind strike. Time to go. Don't blink. ที่จริงตอนแรกเราใช้โคโคมีนะ ตอนต้นไลฟ์เราเปลี่ยนมาเป็นเบนเน็ต แต่ว่าทีมแรกเราใช้ทีมเดิม Gather. Rain cutter. Time to go.
Solidify. It's nothing. Solidify. Witness the power of the... I will have order. Give up. It's nothing. No, my sword! Your life is mine. This is order. Rain outlines your... ลดเลือดตัวเองเล่น แต่รู้สึกว่าชอบความแรงของหนิงกวงจริง There is no escape. Another test cell. Teamwork is dreamwork! Cut to the chase! Into the wind. Now you shall perish. ๆ ปาดที140,000เอาเรื่องอย่างนี้ One with nature. Everybody stand back! With sword comes shadow. Hey! The wrong test subject. Pick the wrong test subject. The wind moves. Torn to oblivion. Mirror image. Teamwork is dreamwork! Cut to the chase! Out of my incoming! One with nature. Let's light it up! With sword comes shadow. รู้สึกว่าไรเดนเราอันติแรงกว่านี้ แรงกว่าเครือชิงอีก แต่เครือชิงอันติมันสวย มันดูรวดเร็ว ตีเร็วและทรงพลังจัด เพิ่มอัตราขีและความแรงขีนี่มันดีจริง มันดีต่อใจจริง Stabilize. Ring cutter. Remember? โลแตกตายอีกแล้วเลี้ยงเลือดน้อยเกินเรา Body and mind. เลี้ยงเลือดซะโคตรน้อย Let me weave you a verse. Rain outlines your fate. Know my sword. This isn't good. Higher, higher, pants on fire. Order guide you. Don't waste my time. Rain cutter. Rain outlines your fate. I will have order. Solidify. Thoughts over. ปาดที่130,000 Let me read you a verse. Order guide you. Gather. Submit. Stabilize. This is order. Witness the power of Gugwa. Know my sword.
มันพุ่งแรงจริงอูเต๋า I'm going in. Clouds high. The birds call. Now you shall perish. นี่ขนาดเปลี่ยนอาร์ติแฟกต์แล้วเนี่ยสับทีละ150,000 Time to go. Teamwork is dreamwork. Nowhere to hide. Fallen leaves. Adorn my night. Wind strike. Torn to oblivion! Everybody stand back. Clouds high. The birds call. Cut to the chase. Illusion shattered! Inazuma shines eternal! Going in. Shine down! Nowhere to hide. Fallen leaves. Adorn my night. Speed of light. Torn to oblivion! สลับตัวมั่วไปหมดแล้ว แต่ทีมนี้ก็แรงดิ คือบอลมันอยู่ติดกันได้มั้งเราเลยเคลียร์ได้เร็ว ทีมแบบวนอันติใช้กันรัวๆ ไม่รู้ทำอะไรละจริงๆอาบิสลงจนเบื่อแล้ว ตั้งแต่ก่อนไลฟ์แล้ว วันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวก๊อปโค้ดไปให้เพื่อนก่อน ก็ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับผม